киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сирин бырабыыталыстыбатын 2025 сыллааҕы отчуота урукку үгэһинэн ыытыллыаҕа, билигин миниистирдэр уонна салайааччылар отчуокка кыттыыларын болдьоҕо оҥоһуллар. Киин куорат оптуобустарын пааркатыгар Волгабас маркалаах биэһин техника эбиллиэҕэ. Бүгүн Россия үрдүнэн прокуратура үлэһиттэрин идэлээх күнэ. Дьокуускайга инникигэ хардыы научнай-практическай конференция саҕаланна. Эдэр чинчийээччилэри кытта Ил Дархан Айсен Николаев көрүстэ. Бүлүү куоратын кыраайы үөрэтэр түмэлин экспоната сыллата хаҥыыр, сонун бырайыактар олоххо киирэллэр. Саха сирин бырабыыталыстыбатын 2025 сыллааҕы отчуота урукку үгэһинэн ыытыллыаҕа. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев пленарнай мунньахха иһитиннэрдэ. Бырабыыталыстыба отчуота олунньуга саҕаланыаҕа, миниистирдэр уонна салайааччылар отчуокка кыттыыларын болдьоҕо оҥоһуллуохтаах. Саха сирин олохтоохторо ыйытыыларыгар сиһилии хоруйдары тутуохтаахтар диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Онуоха сүрүн болҕомтону оттук сезонугар уурда, дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр үп тиэрдиллиитин хааччыйарга соруйда, итиэннэ дойду бырабыыталыстыбатын соруктарын толорууга үлэни ыытарга эттэ. Сунтаарга быйылгы кыһын улахан тургутууну туруорда. Урукку сылларга Саха сирин саамай сылаас улуустарыгар киирсэр буоллаҕына, кыс саҕаланыаҕыттан 50 градус тымныылар сатыылаатылар. Маннык күннэргэ эбийиэктэргэ сылааһынан хааччыллыы хайдаҕый? Кэлэр сюжекка көрүөҥ. Сунтаарга хаһааҥҥытааҕар да тымныы кыһын туран үгүс социальнай эбийиэктэр тымныыга лаппа хоттордулар. Холобура бу партизан норуот айымньытын театральнай киинин үлэһиттэрэ сонноох олорун үлэлииллэр, былааннаммыт тэрээһиннэр барыта тохтоон тураллар. Уонна оттон бу биричиинэтэ туохханый, ону билсиэҕиҥ. Партизаннар эрэ буолбакка, оннооҕор уһуйаан дьиэтэ бүгүн сарсыарда уон кыраадыс үрдүгү көрдөрдө. Бу эбийиэктэри сылааһынан хааччыйар ход чааһынай тэрилтэ ньиэбинэн уматыктанар, маныаха ньиэп сыаната икки бүк үрдээн, чоҕунан оттукка көһөөрү ааспыт сылга икки хочуолу туруордулар, реконструкция үлэтэ ыытылынна. Объекттарын барыта ньиэпкэ рассчитаннайдар Ол түөрт оһоҕун отут кыраадыс буолла даҕаны, үөһэ таҕыста даҕаны уже хатаан кыайбат. Как бы резервный тугунан турабын, оттуккунан турабын. Наадалаах ылааһы биэрбэт, ол иһин жалоба бөҕөтө, детсадым, бассейн, уопсай дьиэлэрим улахан айдаах. Мин финансирование иҥнэн хаалааппабын. Кыһалҕаны туоратар сыалтан халлаан сылыйдаҕына баараҕай бассейн эбийиэгин бу механизированнай улахан хочуолунайга көһөрүөхтэрэ, оччотугар ититии кыамтата үрдээн биэрэр сылыктаах. Манна уон мегаватт кыамталаах уон оһох үлэлиир, Күҥҥэ ортотунан 100 туонна чох оттуллар. Оһохтор үлэлиир туохтарын барытын мониторга көрөбүт. Барыта уон оһох үлэлии турар. Манна аварияны барытын бу мониторга көрөбүт. Манна бу температурабыт, давлениябыт, насостарбыт. Түөрт насос үлэлии турар, икки резервэҕэ. Чоҕунан хааччыллыы бара турар кэмиттэн кэмигэр. Ата бу уһун өрүүлэри этэҥҥэ туораатыбыт уонна бу тымныыларга оһохтор хапырыстаах үчүгэйдик үллии тураллар. Но билиҥҥи кэмҥэ пока оһохпут, чохпут качествота маала мөлтөх оҕус буолан температурабытын этэҥҥэ хайыыр небиттиэммит бэйэбит эрэллээхпит ата. Бу эбийиэк 2020 сылга үлэҕэ киирбитэ. Былаан быһыытынан эһиил капитальнай өрөмүөн үлэтэ ыытыллыахтаах. Быйылгы кыстык этэҥҥэ салҕанар. Квартальный котельный номер 7 кэлэн турабыт. Хунтаарбыт хаам улахан котельный. Бу Хунтаар улахан аҥаарын оттонулара, ынтарын. Улуус кэттэххэ төрдөн үс котельный бар. Бары чоҕун оттуллаллар. Губжиха кени хүрбэ тоҕус котельный, уонна 14 котельный чааһынайдар. Хет тетелите бар, теплоснабжающий чааһынай. Бу курдук тымныы кыһын үгүс кыһалҕаны туруорда Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга көмөлөһөр сыах арыллыбыта сыл буолла. Айаал Молокотин сиһилии кэпсиир. Найахы нэһилиэгин дьаһалтата 2024 сыллаахха анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга көмөлөһөр инниттэн гранга кыттан кыайан 200 тыһыынча солкуобай ылан, күһүн үс бырамыысалыннай биир бытовой иистэнэр массыыналары атыылаһан сыах арыммыттара. Онно көмөлөһүөн баҕалаах дьахталлары түмэннэр ааспыт сыл 92 күнүттэн 37 комбинезону тигииттэн саҕалаабыттара. Сыаҕы Харитина Ивановна иилиир-саҕалыыр. Онно буоллаҕына манна нэһилиэкпитигэр Найахы нэһилиэгэр акция оҥороммут бар кырдьаҕастар бары наска хомуйан, хайаан. кыттыспыттара. Онтон школалар оскуола оҕолоро буоллаҕына туойунан харысхал оҥорон, сурук суруйан, сэмэхтэр түмсүү сиэлинэн кылынан стелька оҥороннор, бастакы посылкабытын бары саба түһэммит хомуйан ыппыппыт. Сыахха нэһилиэк тэрилтэлэриттэн дьахталлар итиэннэ бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор ыал эбээлэрэ түмсэннэр сэттиэ буолан иистэнэллэр. Икки идэлээх иистэнньэҥ баарыттан биирдэстэрэ Туйаара Ивановна буолар. Былырыын январь ыйга Раиса Андреевна сыах субуоҕа таҥас тигэбит, онно кэлэҕин да дьиэбитигэр сөбүлэһэммин, кэлэммин бу иистэнэ сылдьабын. Билигин бу тигэ сылдьар таҥаһым штурмовик кэнэ костюма, үөһээ өттүлээх уонна ыстааннаах. Сыах иистэнньэҥнэрэ сыыйа улуустааҕы уйулҕа киинин ыытар акцияларыгар холбоһон тактическай ырбаахылары штурмовик таҥаһын тигэргэ үөрэннилэр. Итиэннэ улуус дьаһалтатын бүтэһик гуманитарнай көмөнү оҥорор сырыытыгар фрисовай көстүүмнэри ыыттылар. Оттон оскуола библиотекара Мария Николаевна ыҥырыыга кыттыһан, маҥнай көстүүмнэр сиэптэрин, харысхалларын, субуруоннарын тигииттэн саҕалаабыт. Билигин булла бу филисовай туох көстүүм тигэ сылдьабын куофта бу үөһэттэ уонна ыстаанын эмиэ тигиэхтээхпин. Маннык биир сыалай тикпитим хаамай бастакы тигим. Хаамай ордук тугу ыарырҕаппыккыный? Хаамай ордук дьэ хэлээппэ баар этэ. Хэлээппэ тигиитигэр эмиэ саҕалаан бараммын до конца наһаа бүтэрбэтэҕим. Эрийэ-буруйа барбыта диэбит. Сыах үлэтин өссө күүһүрдэр, саҥаттан саҥа байыаннай көстүүмнэри тигэри баһылыыр соруктаах үүммүт сылга үктэннэ. Айаан Молготин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Саҥа сылга саҥа быраабылалар үүммүт 2026 сылга дойду тустаах кэккэ эйгэтигэр халыыбы оҥорору салгыахтара. Ол иһигэр робототехникаҕа, пилоту суох көтөр аппараттарга, тимир суолу тутууга. Итиэннэ тустаах испииһэккэ оҥоһуу өй, ас-үөл уонна оҕо табаара эмиэ киирдэ. Бу туһунан Росстандарт баһылыга Антон Шалаев иһитиннэрдэ. Биэдэмистибэ табыгастаах уонна куттала суох эйгэни тэрийиигэ 700 кэриҥэ судаарыстыбаннай халыыбы оҥорору былаанныыр. Дьокуускайга куораттааҕы маршрукка саҥа автобустар тахсыахтара. Ол курдук киин куорат автобустарын пааркатыгар Волга баас маркалаах биоһын техника эбиллиэҕэ. Итинтэн түөрдөн түөрдэ куоракка кэллэ, өссө иккитэ Аллараа Бэстээххэ уонна түөрдэ собуоттан айаннаан иһэр. Мэр Евгений Григорьев автобустары регистрациялааһыны уонна хааччыйыыны түргэтэтэргэ соруйда. Саҥа автобустар тохсунньу бүтүүтэ, олунньу ый саҥатыгар үлэлии тахсыахтара. Санатан эттэххэ, тохсунньу бастакы күнүттэн Дьокуускайга уопсастыбаннай транспорынан айан сыаната уларыйда. Ол курдук уу харчынан уонна баан каартатынан 58 солкуобай, спутник каартанан 46 солкуобайга тэҥ, куорат таһынааҕы хайысхаларга тарыып биир мөһөөх солкуобай. Сонуну салгыыбын бүгүн Арассыыйа үрдүнэн прокуратура үлэһиттэрин идэлээх күнэ. Бу күнү дойду президенэ Борис Ельцин 1995 сыллаах уурааҕар олоҕуран бэлиэтэнэр буолбута. Бүлүү улууһугар бу эйгэҕэ судаарыстыбаннай уорган үлэһиттэрин туһунан Диана Алексеева билистэ. Биһиги Бүлүүтээҕи прокуратура дьиэтигэр кэлэн турабыт. Манна хас биирдии киһи быраабын көмүскүүргэ уонна дойдубут сокуонун тутуһууга биэс эдэркээн үлэһит таһарылаахтык үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ Сунтаар улууһуттан сылдьар Ян Михайлов буолар. Кини оҕо сааһын ыра санаатын олоххо киллэрэн, бу эппиэтинэстээх үлэҕэ быйыл үһүс сылын үлэлиир. Оскуола үөрэҕиттэн саҕалаан мин юрист үөрэҕэр кириэх баар этим. Ол кэнниттэн үөрэх бүтэрэн баран армия сылдьаммын токкуйдааммын прокурор үлэһитэ буолуохум баарым диэн ол турук турарбытым. Хүрбэккэ сылга Уральский государственный юридический университет үөрэҕин бүтэрбитим. Дьоннору көмүскүүргэ ыаллаах хоруктаах прокуратура үлэтигэр үлэлии киирбитим. Биһиги прокуратура үлэһиттэрэ главное чэйинэй, дьоннору көмүскүүр ыаллаах хоруктаах буолуохтаахпыт уонна сокуону быраабы биһи оройуммуту көмүскүүр оруоллаах буолуохтаахпыт. Ааспыт сылга прокуратура үлэһиттэрэ 400-тэн тахса дьон быраабын көмүскүүр дьаһалы ылыммыттара. Онно киирэр үлэ, дьиэ-уот быраабын тутуһуу буолар. Маны сэргэ сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолор бырааптарын көмүскүүргэ улахан болҕомто уурулунна уонна 2025 сыл түмүгүнэн район прокуратурата 1100-тэн тахса сокуон кэһиитин булла. Ону туоратыыга 800-тэн тахса миэрэ ылынна, 305-тэн тахса киһи административнай уонна дисциплинарнай эппиэтинэскэ тардылынна. Түгэни туһанан Сахабыт сирин прокуратура үлэһиттэрин, коллегаларбытын идэлээх күммүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Хас биирдиибит сокуону тутуһан олорорун, олохтоохтор бырааптара күөнчүлэммэтин туһугар Бүлүү оройуонун прокуратуратын кэлликтиибэ ситимнээх үлэни ыытар. Ону таһынан араас аһымал аахсыйаларга кытталлар. Яна Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Саха сирин эдэр учуонайдара Арассыыйа билимигэр саҥа сайдан эрэр хайысханы баһылаатылар. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үлэһиттэрэ графен матырыйаал атыннык тобулан таһаардылар. Чохтон оҥоһуллан тахсыбыт графен састаабын тупсаран биэрэн электроникаҕа, энергетикаҕа туһаныахха сөп. Холобур, смарт-чаһыыны кэтэргэ, бетону оҥорорго туттуллуоҕа. Бу матырыйаал итиини уһуннук тутар уратылаах. Графен диэн буоллаҕына, 2004 сыллаахха арыллыбыт саҥа материал. Кини буоллаҕына электроникаҕа, энергетикаҕа, тутууга игин дьонно манна элбэх туохха туһаныллар. Үчүгэй баай свойстволардаах, физико-химическай, ол иһин оннукка туһалар кыахтаах. Но били куһаҕана диэн кини буоллаҕына промышленнай масштабка кыайан туһаныллыбат. Тоҕо диэтэр эрэйдээх баай графеналарга. Араас методтар бары бааллар. Эрээр иһин биир энергозатратнай баайлар, элбэх баай уоту сииллэр, сыаналаах баҕайылар уонна били элбэх тугу таһаарбаттар. Элбэх материал кыайан таххыбат онтон. Дьокуускайга Триумф спорт уораҕайыгар инникигэ хардыы научнай-практическай конференция саҕаланна. Өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһин 1996 сылтан ыытыллар. Бүгүн эдэр чинчийээччилэри кытта Ил Дархан Айсен Николаев көрүстэ, ситиһиилэри баҕарда. Триумф спорт уораҕайа наука түһүлгэтигэр кубулуйан балтараа тыһыынча оҕо тоҕуоруйбут Алексей Григорьев Бүлүүттэн вендинг аппараатын илдьэ кэлбит. Онно баара-суоҕа икки солкуобайы уктаххына ыстакааҥҥа ыраас ууну сүүрдэҕин, биэс солкуобайга минньигэс утаҕы куттараҕын. Контагынан үлэлиир. Монета контагы тарыйана сок түһэр, напиток. Кимниин толкуйдаан таһаардын учууталыы Сардана Егоровна, учитель математики и физики. Инники хардыы конференцияҕа бэһистэн уон биирис кылааска диэри кыттан уон үс салаанан проекторын билиһиннэрэллэр. Тихон Васильев синньигэс мастары эрбээн, хардаҕастаан кэбиһэр станогу хайдах тобулбутун уу харахпытынан көрдүбүт, эт кулгаахпытынан иһиттибит. Табанны кураат, эрийэн баттыгыт. Алтонтан биһон сантиметр кылы. Онно бу станок бэйэтэ безотходный айпылкаларын хайан бир киһи оҥорот, эми хоохотторго. Эти станок бут блин осколабытыр бар, ичикайбатахпыт. Ньурба улууһун Маар оскуолатын үөрэнээччитэ конференцияҕа иккис төгүлүн кыттар былырыын гааһынан үрдэриллэр аппараты аҕалан бастаабыта, салгыы Бүтүн Россиятааҕы тэрээһиҥҥэ илдьибитэ. Биһи патеҥҥа үлэлэспиппит. Оннуттан 9 мая ровно ити патены ыламмыт, билигин уже попечитель курдук көйдүү сылдьабыт. Оннуттан аны ааскыга ол международный форумҥа Архимедка барыахтаахпыт, онно ыҥырыыларахпыт. Оҕолор тобулбуттарын үс-үстэн тахса учуонай уонна уһуйааччы түөрэн ырытар. Научнай институттар эксперттара кэлэннэр конкурснай эрэ эксперттар буолбаттар. Кинилэр былаана общественные эксперты диэн ааты сүгэннэр билигин бу триумфка оҕолору кытта кэпсэтии быһыытынан, консультация быһыытынан үлэлии сылдьаллар. Инники хардыы конференция кэмигэр учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэллэр, оскуолаларга научнай кулууптары сайыннарыы туһунан дьүүллэһэллэр. Ол курдук оҕону хайысхалаан уонна салайан эрэ биэриэххэ сөп. Оччоҕуна оҕо төһө баҕарар бэйэтин талаанын таба тайаннардаҕына, төһө баҕарар сайдыан сөп. Холобура, мин оҕом искусственнай интеллеги туһанан сомоҕо домохторунан туох лото интерактивнай оонньуу оҥорон аҕаллыбыт. Научнай түһүлгэҕэ ааспыт сылга 635 оҕо лауреат, дипломант үрдүк аатын ылбыттара уонна тыһыынча 247 үөрэнээччи федеральнай кэрискэҕэ хабыллан кэскиллээх түөрэх түспүтэ. Оскуолам кэмигэр юный рационализатор диэн кружокка сылдьыбытым. Үс сылы быһа онон илии илииннэн туттарга, сваркалыырга үөрэнэммин хас да проект оҥорбуппут. Москва этин кыттан кэлбитим. Дополнительно ЕГЭ баллар эбэн биэрбиттэр онно үөрэхпэр без проблем киирбитим. Билигин искусственный интеллект, анализ данных диэн бастакы курска сылдьабын. Онон кэнчээри көлүөнэ чинчийэн үөрэтэн киэҥ аартыктары арыйар, үрдүгү дабайар Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Дьокуускайга бүтүн Арассыыйатааҕы оскуола олимпиадатын регионнааҕы түһүмэҕэ саҕаланна. Манна оройуон уонна куорат оскуолаларын тохсус, онус уонна уон биирис кылааһын үөрэнээччилэрэ кытталлар. Кинилэр тохсунньу ыйыгар биология, информатика, история уонна нуучча тылын предметтэригэр билиилэрин тургутуохтара, оттон олунньуга математикаҕа, экологияҕа, литератураҕа, омук тылларыгар кыайыылаахтар уонна призердар Арассыыйа таһымыгар күрэхтэһиэхтэрэ. Бүгүн 12 январьтан экономика олимпиадата буолар турар. 66 оҥоруллубута, 60 оҕо кэллэ. Муниципальнай этаптан кыайбыт оҕолор ыҥырыллан бу региональный этап кэллилэр. Нерюнгриттэн кэллилэр, Верхоянскайтан, Хаҥалас улууһуттан, Мэҥэ Хаҥалас подведомственная организация республиканскай лицейтэн бааллар. Түмүктэринэн буоллаҕына заключительнай этапка бараллар. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Российскай Федерация орто үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, өр сылларга Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар көмүс букванан суруллар биир тарбахха баттанар үтүөлээх учууталынан, оскуола солбуллубат боропсойуһун бэрэссэдээтэлинэн үтүө суобастаахтык, айымньылаахтык үлэлээбит Василиса Никифорова сырдык аатыгар Олох устун дьоһуннук диэн кинигэ сүрэхтэннэ. Василиса Кузьминична Герцен аатынан Ленинградтааҕы педагогическай университеты бүтэрэн, математика учууталын идэлин баһылаабыта. Ыччат оҕо аймах сайдарын туһугар билиитин, сатабылын биэрэн туран, олоҕун анаабытын, талааннаах суруйааччы быһыытынан көрдөрбүтүн ахтыыларга суруйбуттар. Василиса Кузьминична төмөн өйдүүбүнэн сэттис класстан биһитини классный руководитель быһыытынан уонна предметик быһыытынан ылбыта. Сэттис класстан ыла бу билиҥҥээҥҥэ дылыта хитиммитин быспакка сылдьыбыппыт. Биһитин ыларыгар биһи ыһыллан-тоҕуллан диэби курдук дьону биир кылааһы хомуйан олох сыалай оҥорон тохсус класстан хаҕаламмыт уже класс года наар ылаайы буолар этибит. Оскуоланы бүтэриэхпититтэн, студенныы киириэхпититтэн, бүтэриэхпититтэн тон бу үлэһит буолан, ыал буолан, онуохайга дылы барытыгар олох маннык бииргэ сылдьыыппыт диэххэ сөп. Покровскай куоракка Эргис аҕа сүбэтин тэрийиитинэн үгэскэ кубулуйбут аҕалар уолаттарынаан күрэхтэһиилэрэ буолан ааста. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Манна Покровскай куорат оскуолаларыгар үөрэнэр уолаттардаах аҕалар икки бөлөҕүнэн бастакыттан төрдүс уонна бэһис сэттис класстарга арахсан күрэхтэстилэр. Бэрт боростуой дьону көҕүлүүр күрэхтэһии биэс көрүҥҥэ салгын саатынан сыал ытыытыгар, ох саанан ытыыга, баскетбол мээчигин корзинаҕа киллэриигэ, дартс, хорунхол диэн чэпчэки ыйааһыннаах мөһөөччүгү хайаҕаска киллэриигэ ыытылынна. Аҕа түмсүүтэ улаана сыл аайы ыытабыт. 2019 сылтан аҕан аһардар буола Аҕа уолунан күрэхпит буоллаҕына чолоохо тардыһыы буолар. Аҕа уолун кытта спорка тардыһыыта буолар. Бүгүн 11 кыттааччы бар вообще. Биэс биэс көргөн кытталлар. Оҕо маннык күрэхтэргэ кытта сылдьан таппыт эбэтэр сыыспыт түгэннэрин умнубат. Кини өйүн-санаатын дьоҕурун сайыннарар. Уолаттар олох кыра саастарыттан сүрүүлээх-көтүүлээх, күүһү сайыннарар оонньуулары оонньоон улааталлара хайаан да наада. Мин бу күрэхтэһиигэ Аҕам кытта. Аҕам кытта кэлбитим. Дротик барахпыппыт, баскетбольный мячигинэн барахпыппыт. Биһи аҕабытынан үчүгэйдик кытта сылдьабыт. Аҕалар үтүө холобурдарынан көҕүлээннэр уолаттарын иитэллэр үөрэтэллэр. Үс уол оҕолоох Радислав Скрябин уолаттарын ханна барытыгар батыһыннара сылдьан үөрэтэр такайар. Оҕолорбун үһүөн уолаттар постоянно баралан тэҥҥэ дьээдьэҕэ Үлэҕэ буоллун, булка буоллун, спорт күрэхтэһиилэргэ иһин улахан уонна орто уолбун дьээдьэҕэтин. Кыра уолум десакка дьэр. Ата кыра уолбун эмиэ күрэхтэһэбит. Кыайыылаахтар дьоһуннаах мэтээллэринэн, грамоталарынан уонна анал бириистэринэн наҕараадаланнылар. Аҕалар уолаттарынан бэрт тэттик спорт көрүҥнэригэр күрэхтэһэн Саҥа дьыллааҕы уһун өрөбүллэрин биир бэлиэ күнүн атаардылар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бүлүү куоратыгар кыраайы үөрэтэр түмэл үлэтэ 1921 сылтан саҕаланар. Ол курдук 10 тыһыынчаттан тахса экспонаттаах икки филиаллаах түмэл социалистическай үлэ геройа, төрүттээччи Петр Староватов аатын киэн тутта сүгэр. Түмэл өбүгэлэрбит олохторун көрдөрөр, оройуон уһулуччулаах дьонун үйэтитэр, төрөөбүт кыраайы киэҥ хайысхалаахтык сырдатар кэм-кэрдии туоһутунан буолар. Манна үйэлээҕи тарҕатар экспозициялар урукку кэмтэн аны күҥҥэ диэри Олох-дьаһах тутулун, сайдыы кэрдиис кэмнэрин көрдөрөр. Сыллата түмэл экспоната хаҥыыр, сонун бырайыактар олоххо киирэллэр. Нам мэлдьи кэлэмин көрөбүн. Бу манна мин улахан саха тылын тылбааһын үөрэҕин үөрэтэрбэр кэлэммин дьиҥ чахчы бу бэйэтинэн илэ харахпынан көрөн туран тылбаастыырбар улахан төһүү күүс буолбута диэн этэбин. Ону өссө даҕаны үрдэтэн иһэбит. Биһиэхэ биир экспонаты көрдүҥ даҕаны, кини баай историята сутатына көстөр. Бүлүү куората хайда үөскээн, төрөөн, хайдах дьон-сэргэ олорон испитин, итэҕэлин бүттүүнүн кэпсии олороллор. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, салгыы биэриибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр, этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Аан дойдубут атыйахтаах уу курдук айманар, бу охсуһуулаах орто дойду олоҕо-дьаһаҕа огдолуйуохча буолла. Ким да тугу да билиммэт, сууту-сокуону тутуспат, дьүүлэ-дьаабыта биллибэт, иирбит аҕабыт кэмнэрэ кэллилэр диэн этиэххэ наада. Икки ыл аата сэмсэ тыл биэриибэр бу Венесуэла туһунан кэпсиирбэр, кэмэ кэллэҕинэ Мадуроны арбаҕастаах да кыайан абырыаһыаҕа диэн эппитим, Россия көмөтө моральнай эрэ буолуон сөп диэбитим. Чахчы даҕаны оннук буолла. Акыйаан уҥуоргу атаспыт ити кавычкаҕа ылан этэбин, атаспыт диэн Трамп түүн оройугар Венесуэла талыллыбыт аҕа баһылыгын хоонньугар сытар холоонноох доҕорун кытта хоонньоһоттаҕына уордаран түүн ортото уордарда. Кинини картель тойоно наркотигынан эргинэр диэннэр хымыйаннан буруйдааннар суукка биэрэн эрэллэр. Мадуро чугас чожо байыаннайдара таҥнаран биэрбиттэр диэн сурах-хадьык баар. Урут Америка оттоһин туох эмит диэн һылтанан куоһурданан, холобура Иракка химическэй хэптээхтэр диэбиттэрэ, Ливияҕа дьон быраабын көмүскүүбүт диэн орооспут эбит буоллахтарына, билигин Трамп аһаҕастык бу Венесуэла ньиэбигэр дураһыйабын диэн этэр. Анараа полушарияҕа айбардыыр бу Америка, Кытайы уонна Россияны акыйаан уҥуоруттан үүрэр санаалаахпыт диэн кинилэр этэллэр. Аны туран, атын дойду былаахтаах танкердары бу Венесуэлы ньиэбин тиэйдилэр диэннэр тоһуйаннар, хуолларын бүөлээннэр былдьыыр аакка бардылар бу дьоннору. Аналитиктар итини барытын куһаҕан прецедент дииллэр, бу аан дойду атамаанын хоччотоһуох быһыытын атыттар үтүгүйээнниэхтэрин сөп диэннэр онтон дьаахханалларын суруйаллар. Билигин аан дойдуну үллэстии саҕаланна диэн этиэххэ сөп. Трамп бу икки Америкаҕа бас-көс буолуом диэн ордоотуур доктрина ылыммытын кэпсээн турабыт. Ол сылдьан ити мууһунан бүрүллүбүт Гренландия арыыны былдьыырга хоруммут европеец союзниктара бу оҥой-оҥой көрөн бараннар бас-баттах барбыт Трампы утары тугу да гынар кыахтара суох буолан ньимиликээн буолан олороллор. Аан дойду быраабын бөххө бырахтылар, Хураҕа Трамп бэйэтин мораля эрэ онтон тутар үһү. Аны Ираммыт күүдэпчилэннэ дьадайбыт, абарбыт-хатарбыт уулусса дьоно өҥнөөх өрөбөлүүссүйэ суолун туттулар. Биллэн турар, бу дьону тастан күөттүү олороллор. Трамп быһаччы орооһуом буомбалыын иҥин диэн тыллаах буолла. Аны Америкаҕа хорҕойо урукку шахтарын удьуордара күөрэйэн тахсан, мин эмиэ баарбын былааһа эмиэ ылыахпын сөп эҥин дэтэлээтэ. Бу санкцияттан ылтаан сынтарыйбыт былаастара бүдүрүйбүт, бу кыратык бүдүрүйбүт аяталлаалары Израиль икки, Америка икки куолуох чинчилээхтэр. Былырыын арай хайын аракыатаннан ити бырахсыбыттарын билэҕит. Аны ядернай объектарыттан маппыттара, Америкалар буомбалаабыттара. Онон кыайтарбыт диэххэ сөп ити Иран былаастара түҥнэстиэхтэрин да сөп курдук. Бу күннэргэ дьэ биллиэҕэ бу Иран былаастара киһи буолаллар дуу, кии буолаллар дуу диэн. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.